Ndifuna ke sithethe ngetopic ethi keeping a godly solitude and conscience. Keeping a godly, yima senindoda apha nixoliwe. Keeping a godly solitude and conscience. Ukugcina yo isolitude, ukuba wedwa okuhlonela uThixo, ukuba wedwa, isolitude lixesha lokuba wedwa. Keeping ukuba wedwa, ukugcina ukuba wedwa okuhlonela uThixo kunye nesazela esihlonela uThixo. Xa kuthiwa godly, kuthetha ukuthi fear the Lord. So xa sithi ke ngo a godly solitude, we mean the solitude where you display the fear of the Lord therein. So sithi ukugcina ukuba wedwa okuhlonela uThixo, ukugcina ukuba wedwa okusaba uNkulunkulu okanye ukuhlonela uThixo. Abantu abaninzi bawa xa bebodwa. Anditsho ukwenza isono, nditsho kuwa, ukutshintsha ingqondo about the right thing they believed. Konakala xa bebodwa in solitude. At the same time, nabakhulayo spiritually, abantu bakhula in solitude. So i-solitude ingane positive or negative results. Uyabona ngoku abantu batshata namahedeni, bazivane noba batshatanga kwi-solitude. Ngokusangxolwayo ebeach, hayi, xa kusathiwe ebeach ababi nangxaki. Banengxaki abantu xa betabalaza ebeach. Nike nibeve nabantu xa ubhujelwe bekuthuthuzela. Hayi ke, sizawuhamba ke ngoku, uzawushiyeka uwedwa. Njengoba uzoshiyeka uwedwa, kungona uzova uba ushonile usiphambano. Andibe ngcwatywa usiphambano mhlambi emalanga. So kuthiwa hayi, okwangoku bekumane kukhona abantu abakhona apha ekhaya, ubungaduve i-reality ke ngoku izawufika eyokuba utata usiphambano ukushiyile, siyacela mntanam ubambelele. So i-solitude kulapho uSathana akutorturisha kakhulu xa sowedwa. So which means kwi-solitude you can be tortured, there is a lot, but ndifuna ndibe nee-points sijonge i-ungodly solitude. But before we go there, let's go to Jesus kuMark 1:35 to 37. Icacile uba isolitude yintoni? Lithuba lokuba wedwa, thuba lokuba wedwa. uEva wawa nini? Wawa nginyoka ibisekhona, wayiphikisa inyoka, wayiphikisa uEva inyoka. Uthe xa seyedwa waya ezikisa ukucinga kule nto itshiwo inyoka. Inyoka le, what if he right? What if he right? Kaba ndiyacinga uba no avoid i-most yabazalwane babathatha kwi-solitude, because ngokasathethayo uavoid uthi hayi, hayi wethu umfundisi wethu uright, hayi bo icawe yethu iright. Xa usohleli wedwa uye ujonga nawe, kodwa kwafuna nee-pay slips. Ye londeka mntam, bathini xa bekuteketisa igama lakho? Ngulondi, ngundiyalilonda. Bendifuna ukubuza uba xa wawuthi ucawe ecaweni ecela ii-pay slips, kade wonke ukhubeke wena ucele iphepha lakho elibiza kangaka, wawungeva njani nje pay slip ecaweni? But uvumelekile, khona imibuzo endithi xa ndiyibuza ndithi ungangawuphenduli xa ubona uba urhalela ungawuphenduli. No, tata, zange nayo ingxaki. I think it depends uba Uzosinceda. Hayi, zange honest kulo. Okay, bakunyuselela ivolume ke mntanam. Yes, masiye. Mina ingxaki, tata. Okay, ya, ndikhethe wena, ungaxawa, ndikhethe wena kuba wawungekho xa ndizifuna. Ungaxa kuba utata uvelwa ndikhethiswa yini wena wasegadini. Wawungeva kanjani nje kuthiwe i-pay slip ecaweni? Wongeke wethuke. Oh, bazofuna ukubona mntama uba okay abantu abakuthi ndiyayidlala igama lam eli lanamhlanje, asikho sure uba lizolasta kangakanani. Yes. Oh, okay. For me, to be honest, ndandizoqala ndibe shocked. Yabo. Then ndandingenqanqalazi ekugqibeleni ndandizophika. Xa ucacisela probably uyarhala ukubuzwa nawe, makalindele mos wonke umuntu ongacaweni nathi bazombuza, bavela abantu umuntu abezilungisa xa uphendula thini, because that's, yes, mntanam, yes, Thando, andithi? Ewe, tata. Yes. Ndandizoqala nditsho okay tata, kodwa ndizokulinda. All right, mamela, niyazi uba i-argument yam, tata uXhami, andiba understand abantu, i-pay slip ayibonwa ngabanye abantu, eh? I-pay slip uyayi-enjoy njengoba unayo, ikhona into oyifumana kwi-pay slip wena? I-pay slip yakho kaJune last year iphi ngoku, eh? Xa amasela efike eba ne-pay slip, ungayiripota epolice station uba kwinto abazebileyo, ndicela ninowuthe i-pay slip yam kaDisemba nga-2021, anti uyayazi uba ngeke bakwenze, ngeke bayenze nto imali yakho nge-pay slip. I mean, nakwezi crimes ezikhona andikeva kuthiwa khona i-crime kuba bekwebiwe i-pay slip. These guys are more clever. Kutsho ukuthi i-pay slip yakho kungcono ibe sesandleni sephara kunoba ibe secaweni. And neyam pay slip uba ndingayicela ndinganinika nonke apha nijongisane nayo. And abanye abaqinela i-pay slip, amakhadi abo akomatshonisa ne-ID ne-pin code. Yimani, bazi abantu abahluphekayo wena, babambekile abantu abaphandle. Kukho abantu abarholiswa ngumatshonisa, uthe rhola ayithathe yonke umatshonisa, uphinde uyoyilanda kuye, bengicela uphinde undiboleke, aphinde akunike, bengicela uphinde undiboleke. So abantu, they are slaves of something, not God. So ipoint yam ke ibisithi abantu abaninzi famba bawa xa sele behleli bodwa. Xa usowuhleli wedwa kulapho kulula uSathana ubafike, because akho mntu umphazamisayo. He's got an easy game to play. Uba ukwaze ukunqoba isolitude yanoThixo, yagodly, uba isolitude yakho, uba ixesha lakho lokuba wedwa like lagcwala uThixo, inkolo yakho izo kuthiwani njengokhosi. But ingxa and ubusathane umoyise kwisolitude, uliqhawe. Uba usathane umbetha ngexesha uwedwa, athi xa ezifikisa ireality ze-temptation, uthi le temptation ndizojongana nayo ngoni ndodwa, umnqobe xa uwedwa, then ulikholwa elingathembeka. Kodwa ikholwa elivutha kwisininzi, akho kholwa apha. Ikholwa elivutha kuba kho abazalwane, elivutha kuba khona abazali, elivutha kuba khona abazalwane abasecaleni kwalo, alokholwa. If you can't manage your solitude and keep it as godly as possible, ngeke umnqobe uSathane, ngeke unqobe, ngeke umphilele uThixo. Ukuze uphilele uThixo, nqoba ixesha lokuba wedwa, ulenze lihlonele uThixo. Uyabona ngoku abanye benu zininzi izinto mhlawumbi abazenza xa singaziboni ngoku. Mhlawumbi bandikaye ndithi masijonge i-inbox yakho, singafika i-inbox yakho i-ungodly solitude inbox yakho, anti inbox wedwa, uWhatsApp wakho kungenzeka uba uyi-ungodly solitude, kungenzeka uba nezitatus zakho kukho abantu abavaleleyo babangaziboni, because ixesha lakho lokuba wedwa aliphathwanga nguwe, liphethwe yi-adversary uSathane. Ndithi ke keeping a godly solitude, masifunde ke before daybreak, before daybreak. Oh Lily, masiqale ngoLily. Inoba ke akuzuthetha abantu baku Facebook xa niyothetha nani apha xa ninento yokuthetha. Yazi ke sometimes uye ungabi nayo into yokuthetha because khange uzame uba nayo. Kaloku into yokuthetha uyayizama. Nike uke ubone umuntu exelela iindaba zakhe, ude ube nentloni sili uba yozide zanintsi, ake ndizama khona nenye ndingambalisele yiphi na apha kwezam, yeah. Ke tata, khona umzalwane othi ukhona owake wathi uyacinga ukuya e-CFA but akekho ready for uba ase i-pay slip yakhe kutata. Abaphilanga abantu. Pay slip akusho noba likhadi. Yima, inoba iingqondo zethu ziyehlikela xa kuthiwa kusecaweni, because siyayazi pay slip liphepha nje. And kwa-teaching bekade sifika after 3 months, but sekungcono ngoba kuthiwa niyazifumana ezi online. Otherwise ootishala benigqibele ibuyifumana i-payslip, wayigqibayo imali yakhona, seyuzothi wabhitya nokutyeba ukufumene kuyo, amanqatha ubuwafumene kulowo mrholo sayaphinda aphela. I-payslip, bazalwane, yi-nothing. I-payslip nomthaka kwenzeka uyi-fax, I mean, uyi-emailele umuntu ongamaziyo, uMr Mohammed othile ofuna kuyimoto, no aha, olinantsika elithile, iChina elithile, uMr aha, wakwa GP Moto wakwa. So ii-payslip zenu zixananazile. Abanye bangqale bazi-emaila kwi-internet cafe. Ii-payslips zenu, they are everywhere, but when it comes to church they become confidential because niyazazi uba niyaxoka nina. Khona into nifuna uThixo angayiboni, kuxoko oku. Nangoku niyazi ngale mini, Londi, ngizobalisela wena noThando, Thando nalo wasentsimini. Ngale mini ndithi ndifuna ukubona ezi payslip, and ndisho lento ayinyanzeli futhi, ndathi ndatsho ndithi akho mntu unyanzelekileyo. Ngale mini nditsho ngayo, kukho nomnye umama owayefika apha ecaweni, uthi uThixo uvele wamxelela uba ngahleba ndizoyifuna i-payslip. Wava wayiphatha, waphupha ngathi waphupha ndifuna ii-payslips, wayiphathe yakhe. Ndahamba ngaloo mini sendiyiphethe yakhe. Efika ningawumbuza ke, enze banincokolele further, i-surname yakhe iqala ngodi, iqala ngo-D ifani yakhe, ize ngo-A, igqibe ize ngo-L ngowala macala. Nivumele kuyombuza because akayifihli, ngiqhela uyisho. Oh, wade wafakaza nokufakaza uba undiphuphe ndiyifuna, kodwa nithi anamoya. Zoveze sezami ndiyathwala, ndawuvela sendifuna i-payslip, ndiyifuna nje sele eyiphethe, because i-payslip liphepha. Ii-payslip senzigcwele koo-GP Cars, hayi mana, ngo-GP ma, General Motors, uyabona ezinye, ingakumbi xa ufuna into ungade uyifumane, u-applya kwindawo ngeendawo. Yes, ngenzani? Hallelujah. Kunzima eDurban. Hayi ke, I think so bebundikhava kancinci because bendizothi ndaye ndacinga ngofuna ezi payslip, because ke ingxolo yayivakala noba abantu bengathethi, umsindo uyavakala. So I was thinking uba if isishumi sakho sikhupha kakuhle, then what could be the problem? Because yeyo nto engakwenza uba ungafuni ivele Kaloku i-payslip yakho. Ngenzana xa usikhupha The only thing, xa usikhupha kakuhle isishumi. Ndiyobona le nto ndiyaziyo, andithi? Because ndiyazi uba ubi-10% wakho ngu-1.2, ndiyakwazi uba urhola 12,000, so uyi kanti ke ngoba ndibone le nto ndiyaziyo. So uzobona le mali endiyirholayo vele, it's just that ibhalwe ephepheni. So I was thinking ukuthi the only reason that could have caused the problem, babantu abaziyo uba abakhiphi 10%, because bayazi uba xa seyibona i-payslip izovela uba okay, kumamcenga imali engenayo imali ethile, kodwa wena urhola imali ethile, ayidibani. So that could have been only the reason. Yeah, that could be the only reason. And uyaqonda uba nalo ongayirholi, ndatsho uba akazukwenziwa nto. Uzokwenziwa nto? Uzomenzani umntu xa engenamali? Akazukwenziwa nto. So ndizama ukuthi kangangoba i-life yalo mama wade wangqina kuba nimazi yaba i-miracle ngolona hlobo, imisebenzi yamfuna apha, not ngenxa ye-payslip, kodwa ndizama ukuthi ungalumki kwakhe kwenza uThixo kwalulungenelele ebomini. So ingxaki apha ikhona ke ngoyonakala xa ulele uwedwa, solitude. Uyabona ngosathiwa amen ecaweni kungalula. Kaba kunabantu abaninzi nani nizibuzayo uba inoba usibani bani kwakhala nyonini mani, because usibani bani we positive. Yazi usibone kujike nini, kujike xa sele yedwa. Uyakwazi ukumphikisa uSathane xa ethi yidla emthini, kodwa xa sowuhleli wedwa sele ubona lo mthi ngamehlo engqondo, kuvuka laa nto ibitsho nguThabi, curiosity yokuba inoba ayikho enye ilife engcono kunale. If you can keep your soul, mna bazalwane, your solitude pure and godly, ungalingena izulu. Uyazi uba kungenzeka uYesu uzofika uwedwa, kungenzeka uba uYesu akazofika uhleli nabazalwane abakwenza ude ulithethe ngelwimi, uzobe uzihlalele wedwa endaweni ongabonwa mntu, endaweni ongekubonwe mntu. And uThixo unifake kwi-test ningabazalwane, wasifaka kwi-test sonke. Uyabona i-social media, o-inbox, o-WhatsApp, zonke ezo ndawo zindawo ze-tests uba uzawuthembeka na kwilizwe lakwa-WhatsApp, uzothembeka na kwilizwe lakwa-inbox apho kungena wena wedwa. Abanye abantu ngowenze basimane sibona nje kwi-inantsika ku-Facebook kuthiwe the people you may know, kuthiwe Stellenbosch Gaddafi. Sixakiwe uStellenbosch Gaddafi, kanti ngulili ushintshe igama lakhe phaa ku-social media, enze yonke into ayifunayo, and abhoxa ababhoxayo enguStellenbosch Gaddafi. Uxakiwe people you may know. Mhlawumbi kaloku andimazi uyi-people you may know ubungena kanjani, okanye kungenzeka uba ngabantu abamane bengena kwiinto zakho mpela, umane ndichwechwela endirhorhonya endilandela emacaleni. UFacebook atsho kathi uyamthanda nje lo mntu, manje ndiyokurekhomenda kuye, kuthiwe people you may know Stellenbosch Gaddafi. Mane uGaddafi Stellenbosch ngumntu waphi mane lo? Kaba ngamanye amaxesha ufika efowunini yakho sekuthiwa confirma izinto nezinto, ii-invites ezingapha ko-100, uxa bakwazele apha abantu. Hey, oLeonardo da Vinci uvukile na, kwenzekani? Hayi kanti ucawa naye nguOnelo, uyaninyonyobela. So kwilizwe lakwa solitude, are you as holy as you are in public? Ngaba le ndlela ungcwele ngayo emehlweni ethu, kwilizwe lakho wedwa ungcwele olo hlobo? Are you as clean as we think you are? Ade sifunde uJesu. Before daybreak the next morning, Jesus got up and went out to an isolated place to pray. Later, Simon and others went out to find him. When they found him, they said, everyone is looking for you. That was Mark 1:35-37. Kuthiwa uYesu, ndifuna uva isiXhosa uba waya phi. Kuthiwa waya kwindawo e-isolated, wayoba yedwa, wabashiya abantu bemfuna. Uyabona thina isolitude yethu iba isolitude by default, asibi nayo isolitude by choice. Asikwazi ukusuka esixukwini ngokwincoko isemnandi xa ifuna umoya oyingcwele. Siba nesolitude ngenkani thina, babekushiyile sebehambile. Kodwa uthi uYesu apha babesamfuna, wahamba, bahamba bezula bemzingela. Uphi uYesu? Uzebile uYesu uyohlala noThixo. Funda esiXhoseni, uphakame ubheke ngala. Kwathi kusesekuseni kakhulu kumnyama, wavuka uYesu waya kuthandaza ngasese. uSimon nabo babenaye baya kumfuna. Bakuba bemfumene bathi kuye, uyafunwa ngumntu wonke. Uyabona ke xa ndifuna le solitude izothetha ngayo, kuzoba solitude ezimbini, an intentional solitude and unintentional solitude. Ukuba wedwa okwenze ngenjongo nokuba wedwa oku by default ongakwenzanga ngenjongo. Because kaloku abantu xa behambile mos uzoba wedwa kanjani. Then ibe khona le kaYesu. Le kaYesu, is it intentional or unintentional? Uzikhethele ne ubathi ngoku mnandi asikhethe ayoba yedwa. Luke 5:16. Luke 5:16, but Jesus often, ndithanda often lopha, andizazi ezinye versions bazithini. But Jesus often withdrew to the wilderness for prayer. Kuthiwa kusho ukuthi uYesu sisiqhelo esi, uYesu wayene habit ye solitude. It was habitual. Funda Luke 5:16. Jesus often withdrew to the wilderness for prayer. Ke yena uYesu wayemana ukuya esiguqweni ngasese athandaze. Esiguqweni ngasese athini? Athandaze. Wayemane. Then ningazifuna zonke iiverses ngenxa yexesha lethu. But masazi ukuba xa kuthi ufuna ukufana noYesu, fana naye ngesolitude. Uyazi abazalwane isolitude iyabathreatenisha. Imost yabantu abatshatileyo uSathane umtshato wabo ufike awumoshe. Upapa lo mfazi akafuni ngoba indoda ingabikho usuku. Ubike yangabikho nje ukuthi bese kubuvakala. Then nendoda ngibona ngathi ibithandwa kakhulu. Kanti ufamba uyabuza kanti mkamkwathini? Uyambuza. Kanti mbemkwathini kwisolitude? Manje iphinde. Yazi abantu abaninzi xa befumene into ethi I miss you, bazibona be special noma befama bayabuza uba why did you miss me? Kanti sekutheni kuwe nesolitude? Because if uvumele umtshato uba uyivale igodly solitude, ukutrephile uSathane uqebeni. Umtshato kufanele ulwe by all means uba umtshato ungayiphelisi isolitude. Why? Because uThixo lo ubuzomana uhlala naye yedwa, ukhona naphakathi. If uke wavumela ukufuthanyiselwa indoda nokufuthanyiselwa ngumfazi nokufuthanyiselwa ngabantwana, ilife yakho ine stages ezohamba ematyeni. Ake sithi umzekelo, akubhubhanga umuntu, anti xa umdala abantu abakho bazokwenda bemke bonke, ushiyeke wedwa. So uba ke ngoku isolitude khange uyiqhele, ithetha uba uzizindlu zomxhaso, uphila ngokuxhaswa yicompany ukuze enjoye ilife. Xa ungumzalwane isolitude yipractice. uYesu bazalwane ubeziphumela yedwa ngoba mfunayo bamleqayo. Suyivumela ifriendship iphelise isolitude. Yazi khona abantu uba ngaba uye eGoli funa saloku umuntu omkhaphayo, akakahalele nje uka drive yedwa, unless ufuna udriver nomuntu kuba uyi female in terms of ukuqapha kwamavili and safety. But if it's for company, awukhe wena ukwazi ukuenjoy nje kuba wedwa. Usengxakini apho. Before siye kwi godly or ungodly solitude, akhe isolitude ingabi into estrange kuwe. Isolitude makube into eqhubeka nayo noba sotshatile, into eqhubeka nayo noba sele une friends. Ukuba wedwa into mawuzenzele wena. Phuma esixukwini, niqhele lo verse andiqhelishiyo. Ungavumeli indoda ezokwenza weak, ungavumeli umfazi ozokwenza weak ngokuzo occupy your space to an extent yokuba ungabi nayo godly solitude, because it's a trap. That is a trap. Okokuqala nje yi-trap ezokwenza ungakhuli. Uzolifumana nini ixesha lokucamanga ngomyalelo kaYehova ulibele kungxinqa ngeendaba? Yho, iindlebe zakho zazibankulu ziyatyeba. Yofuneka usilime iindlebe. Yho, impumlo yakho iyabonakala uba mayijime. Hey, yinto nto yakho. So uzoba nalo ixesha lokucamanga ngomyalelo kaYehova, because kuthiwa kaloku xa ufunda iNdumiso 1 verse 2, kuthiwa umntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, ongemiyo endleleni yaboni, ongahlaliyo embuthweni yabagxeki, kuthiwa this man's delight is in the law of the Lord, he meditates on the law of the Lord day and night. Uzolifumana nini ixesha lokumeditate? Kangaba abantu abaninzi iba-threatenisha i-solitude. It's either uhlele nabantu okanye ubukele i-TV, nakhona into engenathixo phakathi. Kukhona umuntu ohlala e-TV-ni, andisayikhumbuli ke ngoba ima kanjani i-TV, but ngokudala ngelaa xesha ndandisayibukela, kwakungena inantsika, kwakungena isidingo ngo-6:30, ngoko isidingo ngo-6:30, ngo-7 si-scandal, ngo-7:30 zindaba, ngo-8:30 into. Kukho abantu esebeyazi kanjani iprogram, uhlala phambi kwethu umane ejika nje, uzazi zonke ii-shows. Xa kuthethwa nge-celebrity, akho celebrity angayaziyo. Hey, izinyo lakho liqhephukile, ulibonile izolo. Wazi kwandaba ezingena kweza noThixo. So uzibhombatha ngesoapies. Kangaba abanye abazalwane xa ebona uba uyedwa, hey, ngathi ngaye ndiye kwi-movies. Ndiye phi na? Ndinodwa, akho umuntu, ingathi ndingaya somewhere. Ndiye phi? Akavani nokuba yedwa. Iyamethusa i-solitude. Kodwa ndithi namhlanje yiba ngumntu we-intentional solitude. And ke bazalwane, i-solitude xa ubukele intshumayelo, i-solitude enough leyo. But uba uzovala omnye, hey, makandivakashele emall. Uyokwenzani emall? Ndifuna nje ndike ndiye. Xa usofika emall ubhalela abantu WhatsApp, khanishaye nge-50, ngonom-50 apha. Ulambile ngoku, abantu bayadla pha bemall because banemali, ucela unom-50 kuthi ngo emva koko usiqumbele because wathi endaweni ye-solitude apho ufamba uhlele ekhaya uzidlela amabhanisi akho nentshela yakho yepapa xa ungenakutya, uhleli noThixo. When are you going to meditate on the law of the Lord? Ufunane emall? Abazalwane abakhuli i-solitude, njengoko uSathane esebenza kakhulu ngexesha xa uwedwa, noSathane noThixo usebenza kakhulu xa uwedwa. Kodwa xa uhleli nabantu, uThixo akasebenzi kakhulu because abantu bayakuthethisa, bafuna i-attention yakho. Kunzima ungaveli uhleli nabantu vele ubheke phezulu, Jesus, Jesus, hayi uyaphambana ke ngoku, because kaloku noYesu he would withdraw. Akavela abazolisela abantu kwakhona ngathi bayabhora. Xa sincokola noba usancokola sifuna uhleka, ndithi sona ububheke phezulu uthi Thixo, Thixo, Thixo omni lo kubheleza abhule. Thixo wasemabheleni. Imali xa uthi wabheleza abhule, xa utekelisa mase kubhele. Ndiyancokola ke mabhele. Nomfazi wasemabheleni. Masiye. Okay. Sorry. Umbuzo, it's from me, Tata, this time. So that I'm not sure if this is going to make sense, but it makes sense in my mind. I just want to ask that if you can maybe reconcile. Ndicinga le nto isikakhulu njengoba usithi we must have intentional and what was the other one? Intentional and unintentional solitude, Sorry, yes. By default. So more specifically, le intentional. There was a time that ngosifundisa, I think it was about fellowship or something like that. But the general teaching was about fellowship with abazalwane and how there was a point ba as umzalwane, it's good for us to fellowship with one another. I'm not sure banzowazi kuyitsho kakuhle, but it was like akufanelanga ukucaca uba uyathanda ukuzikhetha ube wedwa, because some people tend to kuba ngathi ba super spiritual if they like to withdraw. I don't know if ndibeka kakuhle, but then ngoku it's like we should withdraw. So I just want to maybe draw the line. How do you know that you are being on the far extreme kwelinye icala? That makes sense. Fortunately bendisazoya ke kuyo Lily, thank you very much ngoba uyizise ngoku because andizigqibi sermons. Nivile apha kuthiwa uYesu wawithdraw wathina, akutsho uba waba yedwa, waba noThixo. Yeah, so ndicinga uba ndiyiphendule apha. You are withdrawing to be with God, from being with God to being with people, with people with God, with people with God, with people with God. Le yokuba i-me time, ndifuna khe ndibe ndodwa namadimoni, uyathwasa xa unjalo. Asifuni me time, sifuna ixesha apho waziyo uba ngoku ndihleli noThixo. Xa uhleli noThixo ke, it's not always ukuthandaza, sometimes ukumeditate, sometimes ukufunda iBhayibhile, sometimes kukumamela i-audio Bible, sometimes kukumamela intshumayelo, sometimes noba uzohamba mhlawumbi uye eShepstone, ungawuxela indoda yakho, ngicela ungandikhaphi daddy, ndirhalela uke ndikhwele noThixo. And xa une-friends, xa utshatile, xa une-family members, xa unabantu abaclose, ingqondo yakho i-inclined towards company yabantu. That's why kufanele uqiniseke ukuba i-solitude uyenza ibe intentional. Kulula uba uSathana akuprovide abantu abazogcwalisa ilife yakho. Uphawula uba i-solitude xa uthi you have to force it. Umzekelo, uYesu apha wayiforsa because wathi esekuloo solitude, naku uPetros ezomlanda, bakufuna abantu, bayakufuna abantu. So sometimes kuyenzeka ube nentlahla yokuthandwa ngabantu. So apho ke ngokufuneka wena wazi uba if ndithandwa ngabantu olu hlobo, if andizimiseli ukuyi-exercise into yoba ndihlale noThixo, loo nto izawundenza ndingakhuli ekwazaneni noThixo, ndingakhuli ekwazeni intando kaThixo. So ndithi ke xa ungumzalwane, musa ukusoloko ungumntu omanager i-unintentional solitude, because imosi yabazalwane ukuze abe yedwa, uba yedwa kuba kunyanzelwa uba yedwa, abantu behambile. Ndifuna mna le e-intentional uba mandibe nexesha noThixo, mandibe nexesha noThixo, ndibe nemfihlakalo noThixo. Oogogo bakudala babenesihlahla esithile aziyo uba umane eyohlala kuzo, kuthiwa isiguqo sakhe. Andabe kuthiwa yintoni lana? Andibazi oogogo, ndingaba ngoku isiguqo sakho ugogo. So ndithi ke isolitude, but masiye ke ngoku kwi-ungodly solitude, okanye ndazi noma ndithi masondithi qhi le ndawo enokubaluleka kwayo uba yamnceda kanjani uYesu isolitude, how solitude helped Jesus. Okokuqala siyamazi ukuthi it helped Jesus to keep in touch with God. Isolitude yamnceda uThixo uYesu to always be in touch with God. That's why you'll find ukuthi uYesu noba abantu bampressurize uba makenze into entle, ebengayenzi noba intle xa ungafiki ixesha la, because wafumana ipace noThixo. Kukhona into eseBhayibheleni apho kuthiwa uThixo uhamba namaSirayeli elilifu, andithi ungathi amen xa ungayazi, uthi hayibo. Ndithi khwapha uThixo kuthiwa uhamba namaSirayeli elilifu, andithi kuthiwa xa ilifu limile funeka amaSirayeli athini nawo eme, xa lihamba liya ahambe. Ukuze ukwazi ukuba nepace, ukuzipheyisa with God, kufanele uqiniseke ukuba uba nalo ixesha naye. Siyevana? Siyabulisa ndoda enkulu. Sivene ke bazalwane, ufika ke ndoda enkulu apha sishumayela ngentshumayelo ethi maintaining a godly or keeping a godly solitude. Ukugcina ixesha lakho xa uwedwa lihlonele uThixo. Ixesha lakho xa uwedwa, that is ukumanage elaa xesha lakho wedwa. Yabona elaa xesha lakho wedwa lilona xesha uSathana akubamba lula. Sithi uEva wayidla enenyoka ifruit noba wayitya seyedwa. Which means i-solitude lixesha apho i-temptation ikunqunqayo. Iyakunqunqa i-temptation kwi-solitude because ngokusahendwayo uyakwazi ukwala. Yabona amantombazana la amane efunwa ngabafana, mhlawumbi ke nabafana abafunwa ngamantombazana, kuthiwa kukhona abafana abanentlahla kanjalo. Uyabona umfana ofuna intombazana uyakwazi ukujubalaza athi, hey, sonifunda, ndingumntwana kaThixo. Xa sehlele endlini imane ithi gqi intombazana, ithi gqi, imane ithi gqi, imane ithi gqi, sowedwa ke ngoku. So mane mhlambi amanye amantombazana ke alula, vele athathe ifoni yakho, okanye abafana vele athathe ifoni yakho afake ifoni number yakhe. Uyozibona ngosowedwa umane uthatha ifoni, umane andithi usave igama lakhe pha uLindiwe, umane ujonge Lindiwe, uthi sozidayala uphinde Jesus Jesus, ukuphethe uLindiwe ngosowedwa. Okanye uMr Mkhankatho owasemsebenzini osebenza naye, iboss yakho emane efuna ukubhucabhuca, ivele yafaka ifone number zayo pha, uthi mkha uba ngabe mhlawumbe khona ubhuti wakho wakwamkhaliphi ubufunwa ngulomfo wakwamkhankatho pha, andiziseveka ndawonye omkha bonke. Xa sowedwa umane uthi mawucofe, ndicofe na. So xa uwedwa uyakhula ekuthandeni uThixo, uyakhula ekwazaneni noThixo, uyakhula kwi-fellowship noThixo. At the same time ungakhula kwi-fellowship noSathane, because sowedwa ngoku uyakwazi ukuhlala noSathane ungabonwa mntu. Abantu ababukela ipornography bayibukela sikhona. Ukhona umuntu angavela ngosibuka singene ecaweni avela ayibukela. Uyibukela phi? Kwi-solitude. Abantu be-masturbation, solitude. Abantu be ezinto kaloku abantu bethu uzozenza xa umuntu eyedwa ezimbi. Abantu bezinto ezingafulunganga, umuntu comfortable kakhulu xa eyedwa ekwenzeni uSathane. Nihlala kamnandi xa ninobabini, nine good time. Ndithi ke namhlanje qiniseka ukuba ixesha lakho wedwa lixesha lakho elihlonela uThixo. Malibe clean mathi uThixo xa ethi jep, xa ethi che, jep. Xa ejonga kwixesha lakho kungekho mntu, athi ndiyabonwa uba ndikho empilweni yalamzalwane. Iingcinga zakhe, they acknowledge me. Izenzo azenza bengekho. Uyabona nangoku eChristian family kulula ukuba icawe noba ifundisa kangakanani babe khona abamithayo, babe khona abajolayo, babe khona abanganikeliyo, babe khona abangazinikelanga kuThixo nabo ngokufundiswayo. Because isikakhulu into ukuze ukhule kuyo funeka uyi-embrace kakhulu xa uwedwa. Yi-entertain, iba positive kwinto obupositive kuyo apha xa sowedwa. Uba sithi uba kuthiwa uyajola akulunganga, hayi le uyitsho sikhona ayibalulekanga, ayikho powerful njengaleyo uba uthini xa uwedwa. Uthi ukujola ku-right noma uthi ku-wrong xa uwedwa. Ukwendele edenini sithi ku-wrong, ayinandaba le. Khona omnye umzalwane owendele edenini esasicawa naye le kwaGalo, wendele edenini. Abanye abazalwane balayika kwiinto zakhe. Ndinqena uba specific kakhulu because kulula ukuchaza la mjalo, unento ohluke ngazo seriously. Bafaka abazalwane balayika. Ndithi ke umzalwane xa ungowam funa simlande izinto ulayika nto, into olayikekayo pha. What is likeable? Ii-beliefs zakho zifumana ii-roots xa uwedwa. Xa kukhona ivesi ethi uEphesians, uColossians 2 verse 6 othi, since you accepted Christ as your Lord, continue to be rooted in him, build your lives in him. So ukuze ube nengcambu kuYesu, iingcambu zakho kuYesu zitshona xa uwedwa. Masiyeke kule ungodly solitude uba igcwele izintoni. Oh, okay, besithekane ne before siye apha. So xa sijonge uba uYesu uyamnceda kanjani, sijonge noPawulos uba uyamnceda kanjani uYesu. John 16:32, lento kaYesu yokupractice uba yedwa noThixo. Naku ke ngoku andithi uYesu ubeba yedwa noThixo intentionally, andithi ngokuba khona abafundi bakhe abayi-12 asuke kubo intentionally. Wade wayiqhela loo nto uYesu, into yakhe yokuba noThixo yangabi into estrange. Ngoku uYesu sekufuneka beyedwa ngenkani ke ngoku unintentionally. Kuthiwa uthi ke nguYesu uvaphe emoyeni, because uYesu wayewava amexesha. Uthi verse 32, John 16:32, but the time is coming, indeed it's here now, when you will be scattered. Uthi Yesu nizondini, nizawusakaka nonke, each one going his own way. Uyaqonda bazomshiya uYesu bayedwa inkani ngoku. Uthi leaving me alone. Uthini uYesu? Abe sesithini ke emva koko? Yet I am not alone, because the Father is with me. Uyamvuza uthini ke nguYesu? Le nto izokwenzeka namhlanje yile beqhela ukuzenzela. Ndiqhelile ukuba ndodwa. Xa ndindodwa mna ndibindodwa. So hambani. Hambani. Yabona kukhona abantu abesi, you awusandivakasheli. You awusan hayi kubhora nje phela eflatini. Uyazi ixesha lokuba wedwa eflatini lixesha lokutshonisa ingcambu. Tshonisa ingcambu zakho kuKristu. Uye umazi uKristu aye eziveza kuwe kufunda esiXhoseni. John ujonge ngale. Niyabona kuza ixesha kwaye selifikile lokuba iza ngapha sondela ngapha. Suke phambi kwespeaker. Ayisuyehlisela sophinde siyidinge wena ane. Niyabona kuza ixesha kwaye selifikile lokuba nichithakale nonke elowo agoduke. Nichithakale nonke elowo ukumvumela esithi ukumvuma umzalwane sisanugoduka sanugoduka nishiyana aba. Bona impungutye yaphi nale. Kanti befamba ushiywa naba. Befamba ushiywa noThixo lo ubusolo kubashiya abantu uhambe naye. Ubashiya abantu ngoba khona. Uba ufuna ukwehlukana abantu kuba sebethathwe yilife okanye sebethathwe ziplans zabo, uyoba ngumuntu ongayazi isolitude. Yabona ngohlehlaba uzomka uhlehle ngoba ngapasa. Singabikho thina, bangabikho abazalwane. Kufanele xa efike euniversity afike euniversity abenjani? Abe yedwa until afumane worthy people to associate with. So uba ngaba ke ungumuntu othreatenishwa kukuba wedwa, uthi ufika nje euniversity uba umuntu kwathi nikwase Flagstaff yemkhaya kanti sizidlwengu sase Flagstaff yes, because uba desperate for umkhaya emhlabeni. Asizelanga uzoba ne friends. Into oyenzayo if isolitude buyipractice xa ufika euniversity, xa sibuza uba ngubani umhlobo wakho buhle for the first month uthi ayikho, ndisabajongile, hayi bo mntama unasithukuthezi, hayi naso, because isolitude ndiziqhelisile mna uba ndibe noThixo ndindodwa, ndingabi ndodwa kuba ndishiywe ngabantu. Yes, funda. Ingathi kufuneka ehlisele ane ndimlubure ngo right way. Yes. Ndize ndisale ndedwa nokoke andindedwa kuba ubawo. Ndize ndisale hey buya. Ndize ndisale ndedwa kodwa ke kodwa akekho kodwa suyisa ngapha imicrophone. Nokoke andindedwa kuba ubawo unami. Ngeke ngabi nami kaloku xa itswina kanje yena nje. Ya bakufumene ubawo unami. Ya udla on and kuseDurban apha isiZulu sine tone. Kunami umbona. So uthi ke ngoUyesu apha nizondishiya ndodwa. So xa ndijongwa socially ndingathi ndindodwa, kodwa ayandindodwanga kuba ubawo unam omphubawo lo ebesoloko esuke ebantwini bekhona ayoba naye. Unalo yini kodwa unalo hlisela ane. Na abakuhliselela mntam. Luyini kodwa lo yo uyofika umzalwane kugcwele amakhasethi amangaka evideo. Ukhuphe elinye ufake elinye, ukhuphe uRambo ufake uChuck Norris. Uba kuthiwa ngowakudala, uba ngowangoku ukhuphe obani bani ufake obani bani. Yima ixesha lakho wedwa awuve solo ufuna ulivala ngento qho. Khawundivakatshele kaloku mbhemu. Ndithi mna isikakhulu ndiyalibona eli loba bengekho. Eli loba bengekho abantu fambe uyale enjoy. Kodwa isikakhulu ndifunela ulenza ngoba khona. Ukwenzela uba mhla bathathwayo kuwe ungabi nangxaki. Uyabona ngabantu abaninzi abaxinile ukutshata behlulwa nje kumanager i-solitude. And xa setshatile uzofuna lo mtshato wangoku wendoda ekufuneka kude kubekho into ekuthiwa long distance relationships don't work. Nike nive loo nto? Long distance relationship don't work. Kuthiwa ayilunganga into yoba xa nitshatile omnye ahlale kude, omnye ahlale. Ndithi hayibo, hlobo lomzalwane oluzogadwa ngumntu ofika bumile sona amazinyo ayi-32 sebuya umva kwawona seyi-30 seyi-30 amabili sehambile. Umuntu okhule wade wareverse. So you kuthi uba indoda yakho ike hamba seFlagstaff, uphi useFlagstaff? Mtshato wenu usengxakini ke mbhemu. So ndithi ke kuni ixesha lokuba wedwa li-enjoy. Then xa usobona uba ndihleli enough noThixo uvakashele ebantwini ke ngabazalwaneni. So sithi nguwe noThixo okanye nguwe nabazalwane. Nguwe noThixo. uThixo uba naye ngokufaka nje inqwaba yentshumayelo. And ungayibizi ngoba i-godly solitude into yokubukula abazalwane. Uthi ukubabukula ukungabafuni. Uthi yungeke ndivakashele eThekwini banditshinca abantu balapha eThekwini ncobe ngiseGoli. Uphaba xa useGoli awuzami solitude, kodwa xa uzosebenza eThekwini uhlela ufuna i-godly solitude iyochuku. Ya eDurban akhona omnye into emthandayo pha. So vele ndenze i-godly solitude. Isiqhela kakubi ke ngoku. Andichochuku mna nokubukula abantu. Ukuze uyibone uba i-godly yazi uba uyenze bekhona abantu ubunganabo. Mna ukuze ndiyibone uba i-solitude kuku-withdrawa ebantwini bekho, not ukungayi kuba bebengekho, kukungayi kwaba obunomdla wokuya. Then emva koko kwawena xa usuka kuloo solitude besobafuna apha uye kuba lochuke olo. Then make siye ke ngoku uPaulos uba imncede ngani uPaulos. uYesu imncede nini? Xa abantu bonke behamba bephinde ezindlini zabo eshiyeka nabani yedwa. Masiye kuPaulos. uPaulos, it should be 2 Timothy 4:16 and 17. Siyobona how useful solitude was. And lento ye solitude bazalwane izinhlobo ezininzi. Ikhona isolitude ababakhona abantu kodwa bafana nobabekho. Asenze umzekelo, xa ufika endaweni abantu baba ngathi abekho ngoba khona ndithi. uJoseph niyakhumbula efika pha athengiswe khona. Ngokuqinisekileyo pha waba nesolitude ngenkani nowabakhona abantu because wayethengisiwe phayana. If ungumuntu ke ngoku ongayi-enjoyiyo isolitude, kangaba uba nengxaki yokuba ufuna ukwenza i-friends very very fast. Yeah, uvele ufuna ukwenza i-friends ngokukhawuleza xa ungumuntu. That's why bendiyalo hlehlaba ngoba hlehla nabantu abaye-university ngosoyile wena no onela. Xa ufika nje university ngubani friend yakho? Ayikho. Hayibo u-antisocial. No, makuphinde sojonga uYesu kulento yokufuna ukwenza i-friendship nabantu abaqala imisebenzi. Uthe fika umuntu xa eqala umsebenzi eve omnye encokola into ezifana nezakhe dlumbu sengena kuye. uYesu siyamfumana kuJohn, ziJohn 2 apho kuthiwa uYesu after enze imiracle bamthemba kodwa kuthiwa zange azifake kubo, kuba kuthiwa uYesu webazi uba abantu banjani. So xa ufika eyunivesithi, hlehla ndishumayeze wena for a while, uzofika bekhona abantu phaa abakuthembileyo, abathi, "Yu, uyile ntlobo ndiyithandayo." Bekuthemba, kodwa xa ufuze uYesu, uYesu was not desperate for company. Kuthiwa uYesu zange azi-entruste kubo. Nguvesi 23. John, funda uJohn, siva uJesu, John 2. Kwathi ke xa uYesu wayeseJerusalem kwitheko lePasika, abantu abaninzi bakholwa kuye bakubona imimangaliso ayenzayo. Kuthiwa bakholwa kuYesu, bamphaphela, yes. Kodwa uYesu yena ebengathembelanga kubo, kuba ebazi bonke abantu. Ithi enye version, ezi versions zabantu abakwa grade 7, ezi zisimpler. NLT, I hope, is simpler. Because of the miraculous signs Jesus did in Jerusalem at the Passover celebration, many began to trust in him. Kukho abantu abavele babe zii-fans zakho, kodwa kuthiwa uYesu bathi ngoba zii-fans, wathini yena? But Jesus didn't trust them because he knew all about people. Yeah, so if ungumuntu othreatenishwa yi-solitude, uhamba uzifaka ebantwini, kanti ngoxa ungumzalwane uthi, "Ndifikile phaa emsebenzini," and uzuqonde, mamumbasi, uba abazalwane banengxaki ye-solitude. Omnye kwamntu ake wathi, "Ndisindisiwe," sezifaka kuye, because into ayifunayo kukuba nefriend qha. Into ayifunayo kuba mabe nomuntu ohamba naye, and banintsi abantu bonke bathi basindisiwe these days. So ifanele xa ngumzalwane wazi uba nje ixesha lakho wedwa uyale enjoya, kuba kubale lakho noThixo. Ndafuna kuvalwe phaa emnyango, bangaphumi abantwana. Okay, mawungavalwa qha, usihle mabe ngokugqibela emnyango, bacele kuye, singagqibeli sikhonza apha, athi umuntu sathi uyateketisa, iyana iya sephukuza, akekho iyana, sive siyibone isina ke ngwapha kuye emehlweni imvula. Then sithi ke xa beba zii-fans zakho, tata uXhami, bekuphaphela bethi basindisiwe, ubuye umva wena. You don't endorse everyone othi usindisiwe just because they trusted you, kuba ungumuntu wantoni? Wesolitude. Ungumuntu wokuba wedwa. Limurena urata likunutu limurena. Aha, kaloku nabesuthu anti basizama isulu, noba sisifana kaloku sesisuthu, asinamsebenzi. Masiye ke ngosiyobona uba wancedakala. Nimbonile uYesu wancedakala kanjani xa behamba bemshiya. Uyabona ngoxa kuthiwa ufelwe ubuyendile kwawena, umane ukupractice ukufelwa indoda, umane ukupractice ukufelwa umfazi, uba ngafade ndingathini, then ube soziqhelanisa nalungafiyo, ukwenzela uba xa besifa bonke, uyazi kuyenzeka bave bafe bonke abantu efemelini. Mhlawumbi unabantwana abane nomfazi oyi-1, iyi-6, ushiyeke wedwa. So thenge i-7 seater, ushiyeke wedwa pha. Funa umane uzilinga ke ngokuba, "Ey, if bangangabikho bonke, ngeke ndizixhome." Uzozixhoma xa usoqhele bona kakhulu kunoThixo. Into ebalulekileyo, hlala kakhulu nalu ungathathwayo, nalo opermanent. And xa ungumuntu wesolitude, abantwana bayaphoxa. Umntwana wakho uthi kuba usamthembile, avela kuphoxa. Abazali bayaphoxa, ii-siblings ziyaphoxa, abaqeshi bayaphoxa. Uyazi ngamanye amaxesha ungacingela uba uzo-impress umqeshi wakho ngokwenza umsebenzi kakuhle, xa kuthiwa kuyagxothwa uqale ngawe, kuthiwe, "Sorry, we can't help it." Kanti ngoku xa ubusazi uba andibambelelanga mntwini apha, ndiyame ngoYehova, ndiyame ngoYehova yedwa. Solitude, godly solitude. Ake sive wasizakala njani uPaulos. Sithe ngubani? 2 Timothy 4:16. uPaulos uya ejele, I mean, uya ecourt, uyo appearisha ecourt ane. I think it's either kunyuka kakhulu high kule nto ezizitsunanga, ambohlisele high, at least abheke phezulu. Yes, masiyeke. Akuzanga kubekho namnye umntu owenza. Akuzange kubekho namnye umntu oweza kundixhasa ukuqala kokuvavanywa kwetyala lam. Andithi abazalwane bahle befuna ukuxhaswa ngabanye. Ngoku abasabangakho abazomxhasa ke. Yes. Bonke bandishiya enyanyeni. Bamshiye phi? Enyanyeni. Yes. Wanga akangebohlwayi ngaloo nto uThixo. Uthi uPawulos ibingekho ideal into yoba abantu ebendithembile uba bazondixhasa bandishiye kanjalo. Ayikho ideal loo nto, kodwa yangenkosi ingangayibaleli kubo loo nto. Bandishiye enyanyeni ndibathembile. Kangaba naxa ushumayela ungabommamela uamen lo abazalwane. Abazalwane xa sebekuphuthuma abantu bekuphuthuma wedwa, abazalwane bayakuthandazisa besemakhaya nabo. Sinawe. Inoba noPawulos bamsendele WhatsApp bathi sinawe apho ecourt Paul. Abayi. So abantu bangakushiya enyanyeni nike nibeva abazalwane abathi uphumile ecaweni ethile kuba khange baye emngcwabeni wakwabo. Uphumile kuba abazalwane khaya bamxhase enough. Kude kwangezinto sibani bani uthi bandishiye enyanyeni. Qhubeka. Inkosi yaba nam yandomeleza phezu koko. Inkosi yaba nam yandomeleza phezu koko. Ukwazi look acknowledge hlisela mntana i-presence yenkosi, kuba kusho ukuthi uPawulos ebeqhelene nepresence yenkosi. Kaloku uPawulos ngulo athi ubeba sezingozini alalelwandle ngezinye imini. uPawulos ngulo ifriends zakhe zamaJuda awayehamba nazo zamjikelayo waluchaba kuzo, ngulo bengumabona bulawe. Kodwa ngokuPawulos xa sele siye court eyedwa phayana bengekho bemshiye enyanyeni, uthi uPawulos inkosi iye yanami yandixhasa. So ufumana i-strength. Andikuthi uMoya oyiNgcwele is a comforter. Ucomforta kakuhle uMoya oyiNgcwele xa abantu bengekho. So sometimes ke thina side sithembele ebantwini. Ku-right ukubathemba abazalwane babazoba khona kwingxaki okuyo, kodwa musukude uphoxeke ingathi ubuwedwa. Kodwa uzoba ngathi ubuwedwa xa lo ebekhona ungaqhelananga naye. Andithi xa uhleli nestranger uba ngathi uwedwa. So uThixo uyepha icala uqhawuza istranger, uqhela uncokola naye, ubheke phambili naye, uThixo uba ngasoncokola awuyivi language yakhe. Khona enye ivesi futhi athi uPawulos kwi-province of Asia bandishiye bonke abantu noFigelus noHomogenes. Uthi ke wanga uThixo anganenceba kwindlu kaOnesiphorus kuba yena uye wayondifuna naseRoma. So sometimes kuyenzeka abantu bakushiye bonke, sometimes kuyenzeka abantu bakushiye ushiyeke nabambalwa. Kubalulekile ke ngoba xa ugcine isolitude, bear in mind ukuthi izokunceda igodly solitude xa sebekushiyile abantu. Then make siyeke kwi-English, siyaya wena kula kuyana sijonge ndike ndajonga i-meaning ka-solitude. I-meaning ka-solitude kuthiwa is the state or situation of being alone. The state or situation of being alone, isimo sokuba wedwa. Kube sebakhona into endiye ndayisearcha futhi but ayikho eBhayibhelini, so izoba subject to iBhayibhile. Can solitude be a good thing? Nawe ungazigooglishela. Can solitude be a good thing? Then i-comment phaya it, one of the greatest benefits of spending time alone. Anti siyam understand wethu alone ukuthi uthini? Alone with God. One of the of spending time alone is how it helps you develop a better understanding of who you are. Xa uhleli usebantwini ude ungazazi nawe, because xa ukubantu abathanda ukugida uyagida, xa abathanda ungagidi awugidi, xa bathanda ii-movies uthanda ii-movies. Xa unokubuza uthandani wena, andikho sure, nee-movies ndiyazithanda. Nomntu ofuna ukusurprise akathi noba ngokusurprise ngantoni, because wena nguduma nengidi, yonke into uyayithanda. Iilokhu ezincinci uyazithanda, ewe, ezinkulu uyazincinci, ezinde uyazithanda, ezimfutshane uyazithanda, ezimentloko uyazithanda, ezimemlezeni uyazithanda. Uthanda kwanto ethandwa yiloo group okuyo. Ulunwabo, awuna identity. Naxa uthetha abakwazi abantu xa bekuthetha wena atsho umuntu uba noba ngusibani bani lo bamchazayo. Uyiloo nto bayifunayo kuloo ndawo. So kuthiwa when you spend time alone, you begin to understand, to have a better understanding of yourself, of who you are. Niyazi abanye abantu ngenxa ungabi nayo solitude abakazazi nesitayela sabo sokufunda. Niyazi baba khona abantu abangazazi uba bafunda kanjani. Umzekelo mna sendiyazazi ngoku, ndazazi ke emva noba ndazama ukuzazi. Ekholejini sizobhala iscience. Ngoku nje bazobhala iscience ke ndibona abantu beyofunda on Friday. Andibe sibhala on Friday during the day. Mna ke ngokwam andifundi ngeFriday. Friday ndiyadlala mna. Ndizofunda phaa ko Sunday. Ndatsho ukuyofunda Friday kuba ndiyonqena uba ndizoba nesithukuthezi neentloni. Ndafunda Friday. Ndabuye ndawufunda Saturday. Ndiyaqoba inkosi nento endiyenzayo le. Ndiyofunda Saturday. Ndawufunda Sunday. Na into eyandiqhathayo ke ngokuba ezinto bendizifunde Friday ndicinga uba ndiyazazi. Nebezifunde Saturday. Xa sendifike ephepheni ndandiqala ufumana isupplementary oko ndazalwa. Ndawufumana isupplementary ngenxa yoba nditshintshe indlela yam yokufunda. Ndafunda ngendlela yabanye abantu. Eyam indlela yokufunda mgenzana yeyoba ndingabhali notes. Kuthi xa sekubhalwa ngo ndiboleke incwadi ye-notes komnye umntu. Ngokutitshwayo ndiyamamela xa ndingabhali into. Then bese ndiboleka incwadi yomntu. Xa ndibhala i-notes ke ndigqibile ukufunda. Emva koko ndiyopasa. Serious pass, not ukuncetyelwa nje. Kuthiwa hayi kubugwaqa. So sometimes ke nabantwana bayachaneka because ubuhambe nefriend efunda uhlobo oluthile sefuna loo nto, ahambe nefriend efunda uhlobo oluthile, ahambe nefriend efunda uhlobo oluthile, uthi uyofika ko grade 12 okwazazi ubufunda kanjani. But apho sikhona sisekutheni ixesha lakho wedwa, uThixo ke kwelethi icala uyakuvezela who you are. Kuthiwa the more you know and understand yourself, the more likely you are to do things that you love, learn the things that interest you, and spend time with the people who make you feel good. But ke siyibambe kakhulu le. But into esingayibamba apha yethi ngokuya uba wedwa kulapho uye wazi. Umzekelo for abantwana abancinane nani ke bazali, uyazi xa kufuneka ukhethe icareer uyakwazi uku-influencer ngabantu, uthathe icareer o-weak kuyo qha abuhlala nabo ba-strong kuyo bona. You begin to be influenced. That's why khona abantu abahlala e-university for 8 years ade azi awazonke amakona pha e-university ngenxa ba uqale ngenye i-course waphinde waya kwenye i-course waya kwenye i-course. Ndakhula mna kwi-LO kuthiwa xa uzokhetha i-course ozoyenza jonga your abilities, jonga into oyipasayo, jonga into able to do. Ungajongi i-ability kuphela, kuthiwa jonga ntoni at the same time your interests. Uyakwazi ukuyenza, unawo na umdla. Akuncedi ukuyofunda i-course uyipase emagqabini kanti awuyithandi. Kuthiwa emva koko jonga your personality. Awunokwazi ukuthi uyoba ngunesi kanti uyaloyika ivumba elinukayo. Onesi bayanukela. Onesi andazi uba yeyiphi level yonesi. Abantu bangasakwazi ukuphakama ezibhedini, umtshintsha amanabukeni. And ke into amanabukeni mayingabi into ekude nakuwe because ungawanxiba nawe. Amanabukeni they are a car accident away from you. So ndizalindenzela uba onesi kungabe ngathi siyabacwasa. But onesi bachubelisa abantu, kuthiwa ngamanye amaxesha nogqirha kuyenzeka uphawula uba awuyi kakuhle toilet, funa bafake isandla. Kutsho abantu. Akunjalo ngosihle okanye awukafiki kuloo level, xa usenza unyaka wesithathu sithi abantu abazazi ezo zinto. Kaloku usifaka isandla kaloku mhlawumbi ngento ethile, andazi noba kufaka isandla bafaka ntoni ke. And nawe wena ufaka isandla awuzuba nantloni because lo muntu wenza into ayibekele nguThixo. And uThixo phambi bakwenza inesi uqala kunika inhliziyo ekhathalayo. uPaul uba indlela omkhathalele ngayo ingaphezulu kwesandla ozosifaka. Awuziboni noba ufake isandla ngenxa yecare Oyinikiweyo. So ke ngoku ubuzovele uye kwi-course just because you are able. Uzoxakana nayo sowujongene ne-personality. Ubuzoyika igazi, onesi bajongene namagazi. Kuzofika umuntu ochileyo kushiyeke impumlo, intwana yempumlo. Kuzofika umuntu oxatyelweyo ekufuneka uba icala lisukile lidibanise. So xa ungumuntu hlobo lukagqirholo, hlobo lukanesi, but xa ungumuntu ohlala nabantu qho ungade ucingele uba unayo i-personality. You will resemble other people's personalities and think it's your personality just because yiwali eninayo as a group, the noise you make as a group regarding leyo course leyo. Sithi ujonga ntoni? Ability, interest, personality. Kuphinde kuthiwe jonga i-job opportunities. Njengoba uyithanda lento, unako ukuyenza, kusaqeshwa na? Kaloku asisebenzele uba sibe zizifundiso, asifundele uba zizifundiso, asifundele uba sisebenze. Kuyaqesha na kule course? Yayikhona nenye kuthiwa jonga ii-beliefs zakho, ungayokwenza into ezosoloko ingqubana nee-beliefs zakho. Umzekelo, if uyofunda i-acting, seyicacile loo nto uba uyosoloko uxabana qho nee-directors zakho, uyosoloko uxabana qho ne-agent yakho ekuzamela imisebenzi, because kuzothiwa iposition esinayo ngumuntu ozoncamisa kahlanu ngosuku. Kufuneka simane sibone umzalwane wethu engena ebhedini nomuntu eTV, kuthiwa bangena inyani, bebhukuleza, kuthiwa babhukuleza inyani. Funeka ngosiqha sitsho nathi hayi akakho, akanazi inyani. And uyazazi uba uyile ndoda ezochata umuntu waselalini le kuthiwa kusemadwaleni. Khawucinge unomyeni wasemadwaleni, ukubona uncamisana xa engena eTV, mhlambi iTV kwakho ayikho, eyongena kweyaseshop, ufika naku mamqoco wakhe uncamisana noDuvain. ODuvain ke antabana ngxaki bona, because kwi-culture bayancamisana vele. Uyancamisana, ujikajika intloko pha umfazi wakho. So fanele uzijonge ii-beliefs zakho, ujonge ukuthi ayitshayisana nee-beliefs. Umzekelo, xa sinoba nomzalwane Christian family othi ufundele uba ngu-DJ, sesiyamazi lo mzalwane basomsika every week. Asinoba nomzalwane manje sithi lo Christian family, sesiyazi uba once wathi ufundela ubu-DJ, khange uzijonge ii-belief system zakho nee-values. Ii-values fanele uzijonge, ii-values zakho. So ndithi ke i-solitude isesekunceda nakwezo zinto ke ngoku, ucingisise uba phaa egruphini siyayithanda le nto, kodwa izoba neyiphi effect kum. Kukhona abantwana abathi xa befika esikolweni bavele bathi bongena kwi-maths and physics, pure maths, bayi-undermine i-maths lead ngenxa yegroup abana bencokola nayo. Kanti yena akakwazi kubala, ulibele, ucinga uba kubalwa yigroup ba. Xa efika acholo level 1 kwi-maths, level 1, kodwa phaa kwingxolo. So into yosoloko uhlele esixukwini sabantu, ingxolo yabantu yenza ungazazi ubungubani, ube ngabo bonke aba bantu, uthatha zonke ii-traits zabo, even if ungumfundisi. Ane uyabona nje abantu ngumfundisi ngoku, kulula ukuba ndingabi ngumfundisi lo ondim, because xa ungumuntu kaloku kufanele kube khona izinto othukwa ngazo, othukwa ngenxa yazo, kubekho othandwa ngenxa yazo. So if ke ngoku usoloko ubaleka zonke othukwa ngenxa yazo, nemost yabantwana abasindisiweyo xa befika ezikolweni zabo bethukwa ngenxa yentsindiso, abafuni ukuthuka, bazozama babambe bepika amantombazana, intombi yami mane ibulisa uphathele isiqethe, athi uzobona indlela azoncuma ngayo. Fika inyenge zisiqethe apha, athi yeyami ibona indlela encume ngayo, ahambe epika amantombazana enzela uba angabonwa uba kanantombi, kuba igroup le ifuna abantu abanentombi bonke. Awukwazi ukuba nexesha lakho wedwa, wazi uba mna ndiyile ntlobo isindisiweyo ke ngoku. So xa uzifumene uba nezinto othukwa ngazo, kuba uright in a different way. So if uzofika Xa ufika bedudula sodudula, xa ufika bedudula sodudula, awu uzosokola kwilife. Kukhona abantu othiwa zii-trend setters. UThixo uyakwazi uba into kuloo ndawo ikhe iqale ngawe, bakuthuke bade bakujoyine. Uthi ke lo mntu wesiNgesi apha, xa uba nexesha lakho wedwa uyakwazi ukuzifumana ubungubani. Then masingene ke kwi-ungodly solitudes. Uba i-ungodly solitude are full of what? Ndenzela ke ngokuba uze uyi-identify xa ixesha lakho wedwa lingamhlonelanga uThixo. Number 1, full of complaining. Yazi ba imost yabazalwana abacomplainayo, inhliziyo yakho ayicomplain xa bekhona abantu. Nawe ukuzibona ugida upositive xa kusenziwa izinto, but if isolitude yakho i-ungodly, iyakwazi uba ibe nezikhalazo eziyazikhula ngokuwedwa, zikudluweta xa sikhona. Hayi, haleluya. That's why you'll find ukuthi mbasi abantu abahambele apha ecaweni bahambe begqiba undihaga. Hey teti you kaloku ndiya nantsi umzekelo. You teti you bade bakuthi you. Kanti lusuku lokugqibela oko edleka kokuba yedwa okungahloneli Thixo. uPaulos uthi kuPhilippians 2:14, do everything without complaining. Yenzani yonke into ngaphandle kokukhalaza. Abe sele sithi ke ngoni zoba ngumzekelo kwesi sizukulwana sonakeleyo. Ndithi my Christian family, ake simanage ixesha lethu sodwa. Even i-faithfulness kumzali wakho, i-faithfulness ecaweni yakho, i-faithfulness emyenini wakho, faithfulness yakho enkosikazini yakho igxile kakhulu xa uwedwa. Ube loyal ngokuwedwa. Sithi ke funda, sizozifunda zonke ezizozitsho. Philippians 2 verse 14. Verse 14, yonke into enimelwe kukuyenza yenzeni ngaphandle kokukhalaza. Yonke. Yes. Nokuxambulisana. Yes. Niziphathe nyulu ningenagxeki. Niziphathe nyulu ningenagxeki. Yes. Njengosapho lukaThixo olungabekwa bala phakathi kwabantu abakhohlakeleyo beliphakade. Abantu beliphakade bayakhalaza. Yiba ngumntwana kaThixo ongabekwa bala. Xa inhliziyo yakho igcwele izikhalazo xa uwedwa unebala. Cha abazalwane bayakwazi ukuya ngaphambili. Amen bazalwane, ndingulindela mjungulu anakwa sono, ndathathelwa izono kanti awukho phiyo. Kuba inhliziyo yakho igcwele izikhalazo. Izikhalazo ithetha uba azifiki, ziyafika izikhalazo. Cha ndithi mina yoyisa uSathane ngokusowedwa. Kwazi ukumoyisa uSathane in private. Musuba ngumzalwane oyisa uSathane in public. Xa uthiwa kudlala amatalente ugiya ude uthi haleluya, kuthiwe yu uwonwabela amatalente yu. Kanti kwelo xesha xa usowuhleli wedwa uyakunqoba. NguSathane ofika ahlebe izikhalazo. Xa usiva inhliziyo engathi ifuna ukukhalaza awukabi natyala apho. Ityala uzoba nalo ekutheni le nhliziyo ikhalazayo uyenzeni. Uye wayi-entertainer okanye uye walwa nayo, because kaloku ii-temptations zisoloko zisiza. Ndithi xa esithi uSathane yidla emthini, awunatyala kuba umve esitsho. Unetyala xa usele uyodla, xa sele uyiconsiderisha loo nto. Zikhalazo, i-ungodly low solitude, full of complaints. Number 2, abanye banayo i-solitude that is full of pride. Gcwele impakamo. Xa ehlele yedwa umane banento ezithi athethe nami kanje, uyandazi uba ndinguba, yazi uba bana kahloniphi. Imani bazalwane, uYesu wayenendaba nokuhlonishwa. Kaba yiyona nami ndisayizamayo le, because kuba ngathi umuntu ongakuhloniphi umgenzana ungambeka endaweni yakhe, umthathe nje ijubalaze njalo uyomthini. Uyombeka endaweni. And nale ndawo uthi yeyakho uyikhethe wena, ukho sure uba yeyakhe. Kodwa iba khona indawo ikhethelwa ngumsindo onawo yokuba yo andithatha kanjani. So ndirhala siyofika kwilevel apho athi umuntu xa ethetha kakubi ngawe ungabi nandaba yokwehliswa kwesidima sakho because ubuvela ungenaso. Sivele inye into apho kufanele uclearishe igama lakho xa izomosha inkolo yabantu, uyoclearisha nakhona kwaba ba concerned. Xa uyibona uba izokholiswa kakuba abantu, ungawubaxelela aba ba concerned. Otherwise kuthiwe xa abantu bethetha kakubi ngathi, bethetha into ezikhohlakeleyo ngathi, bexoka, masivuye sigcobe kuba mkhulu umvuzo wethu emazulwini. So we can't go along explaining ourselves and clearing our names. Into endiyiphawuleyo, xa ungumuntu ongasihoyanga isidima, igama lakho uThixo uvela akwenza ulikline ngendlela nje ungaqondanga. Uvela uncokola incoko kanti izoclearisha igama lakho. Wenze into kanti izoclearisha igama lakho. Uva umuntu sesithi hayibo ngobe uthi usibani bani unje kanti uyenze kanjani into ethile. So ndizama ukuthi xa ungumzalwane ungayivumeli impakamo eza ngohlobo lokuba ungathathwa kanjalo. Uyandazi na uba ndingubani? Ingakumbi abantu basebenzayo aba permanent. Abafuna ukuyalelwa impakamo yabo nje. Bafuna uba ngoni. Sithi ke isolitude yakho ayinampakamo. Number 3. Abanye i-ungodly attitude is full of hidden rebellion. Hidden rebellion. Uqhankqalazo lofihlakeleyo. Umane uba nento ethi ndiyayenza nje lento. Uthi ufikelele kwilevel athi hayi is pushing us too much ngoku. I cannot stand it. So bakhona abantu aba-rebellious, kodwa i-rebellion yabo bayikhavarisha ngezizathu ezinoble when they have rebelled. Ithi intetho yam ke, once ixesha lakho wedwa lanoqhankqalazo against your parents, lanoqhankqalazo against God, lanoqhankqalazo against your church, unless icawe yakho ibitsho into e-wrong. And abazalwana abaninzi bayakwazi ukuphila babize uamen ngoba zaziyo ngaphakathi uba bane-secret rebellion. Because i-rebellion evela ngaphandle ivela kuba seyikhule kakhulu, kodwa subiqale ngaphakathi kona, iqale kwi-complaints, yaye ekutheni bayandazi uba ndingubani, then iyofika kongoku seye i-rebellion. So ngaba xa uwedwa awunalo uqhankqalazo nalo? Xa uwedwa ezinto uzivumayo uzivuma nyani? Uyazi bazalwane, umzalwane ovele ale entweni uyakwazi uba ancediseke, aconvince. Kodwa umzalwane ovuma into enoqhankqalazo lwangaphakathi njengoAnanias noSafira. uAnanias noSafira bavuma imali bazoyisa yonke, babesele out of rebellion. I-rebellion kaloku uresista what you have to do. Bayicaphula imali emva koba bavumela hamba siyoqhatha umfundisi uPetros, sithi siyise sonke. Bancokola i-rebellion xa bebodwa, kodwa phambi kaPetros, yebo baba, yebo baba. Ngaba awunayo i-secret rebellion xa uwedwa? Niyawafumana la mavesi ndiwatshoyo phofu? Sithi kaloku secret rebellion yile siyifumana kuAnanias noSafira kuActs 5. Andiyifuni into enganavesi, but sizozama ke ezinye, ngeke ixesha likho. Elandelayo number 4, i-ungodly ntoni? Solitude can be full of a growing lust. A growing lust. I-lust andithi siyayiqonda. UPaul uba xa uwedwa unalenkanuko eya ikhula kakhulu xa uwedwa. Babini ke abantu esibaphawula benalento eBhayibhelini. NguEve. uEve isolitude yakhe was full of growing lust for the forbidden fruit. Ehleli nje pha uEve, kuthiwa wawujonga umthi, asiyifundekele kaEve. Wawubona unqweneleka. Ubonakala ngathi unika ubulumko. Kuhleliwe nje uba bekuthiwa kukho abanye abantu abamazi uEve ba ehleli nje kulandawa kuyo uhala ukudla lamthi. Mhlambe nenyoka seyinikezele yathi uEve undehlule. Kanti uEve kwelakhe icala ufull of growing lust, inkanuko ekhulayo. Funda. It should be Genesis 3 verse 6. Watsho waqonda umfazi ukuba simnandi eso siqhamo, siyanqweneleka yaye sifanele ukunika ulwazi. Wakha watya, wanika nomyeni wakhe owayekho. Khoqala eqaleni. Watsho waqonda umfazi. Okay, uverse 5 uthini? Nto nje uyazi uThixo. Hayi, funda kwenye iversion sikhathele. God knows that you yeke le. Ndifuna siye pha verse 6. Sorry, ndilibe khandi shuba yiyeke le intoni. Yiyeke leyo iverse. Siye ku verse 6. The woman was convinced. She saw that the tree was beautiful. She saw that the tree was beautiful. Ubona eyedwa. Kwi solitude yakhe kukhula ilust for the tree. Yilumkele solitude enjalo. Xa ungumzalwane khawuleza uyihlambuluke lonto. Xa uhlambuluka awuhlambuluki izono. Uhlambuluka everything ungodly in your solitude. Ukuze not ukuze uxolele izono ngobufundisi. Ukuze ufumane godly counsel ubuyiselwe endaweni yakho. Imost yabazalwane ikhula inkanuko ide ibosele because ngokubisakhula eyedwa ube nenhloni zayo. Musukuba nenhloni of exposing the growing lust that is growing in solitude. Utsho uthi inyaniso ndiyayazi kodwa xa ndindodwa I can feel something growing. Ndiva kukhula into engafanelanga, then ubuyiselwe ke ngoku imfundiso, ucoachwe. Khofunde. And its fruit looked delicious, and she wanted the wisdom it would give her. Uyamvuyedwa, iyakhula icuriosity. Thank you. Niyayibona ba into eyenzekileyo le last selikhule yedwa nje ityalwe esehleli nenyoka. Kodwa elona xesha limlimaze kakhulu akulilweli lokuhlala kwakhe nenyoka, leli lokuba abe kwi solitude and a growing lust. Then sithi wesibini nguAmnon. uAmnon uhleli nodadewabo pha uTamara. Uhalela udadewabo. He is lusting after his own sister. Omnye umuntu angathi mina I cannot lust after my own sister. Kalongele yaxesha ndithi wengavumeleka ukuba tshate nayo sisi wakhe. So hence he could lust after her. He is lusting after his sister, and usisi wakhe uhleli nobhuti apha. Akazi ubhuti bakwenzekani kwisolitude. Uyaphela ubhuti kwisolitude. That's why nani bosisa apha ecaweni, nani bafana apha ecaweni, nobe uyakuncokolisa ubrother, masingaqokelani kodwa masilumkelane. Singaqokelani kodwa silumkelane, ungabe kusibhuzengana wekholwa. Elizohlala lihlale uthi noba uyambona ubrother lo bingathi incoko yakhe iya kucala elithile, uzulise uzenze ngathi awuyiboni lonto, uzikhisa iwatani, basho kanjalo gogo. Imifino uyibona. uAmnoni uhleli yedwa, kuthiwa wade wabhitya. Ubhityiswa isolitude egcwaliswe igrowing lust, and uyayi-entertainer ubrother le lust. So many verse isho mntamba 2 Samuel chapter 13. 2 Samuel chapter 13. Desperately fell in love. Yes. Ifunda yonke mntana. Now David's son Absalom had a beautiful sister named Tamar, and Amnon, her half-brother, fell desperately in love with her. Amnon became so obsessed with Tamar that he became ill. Kukhuli obsession kwi-secret. Uya eba obsessed bantwana bam, bazalwane bam. Xa kukho inkanuko ekhulayo, yitsho musukuba nenhloni ngento engatyalwanga nguwe. Sincedisana ukuyisiphula lento, because ikhule yakhula yofike lapha mdlwengula khona udade wabo. Ayiphelelanga kumdlwenguleni kuphela. Andithi kuthiwa lonke udade wabani uAbsalom. So uAmnon noTamara behluke ngonina, banoyise omnye uDavid. So uTamara uzalwa noAbsalom, uAmnoni andimazi uzalwa naba. But into ayenzile uAmnoni, udlwengule uTamara, wahlabeka uAbsalom, wabulala uAmnoni, waenda up efifa ebulawa kungakwazi ukugcina isolitude egodly. Hey, veza lenkunkuma uncediswe kuchayeleni, size nemishayelo yaphandle, size nezikorobho sikuchayelise, because izokubulala. You are going to yield to that lust. Then enye into egcwala mome, siyabulisa ufika imfundiso yethu imamela ku live streaming, but thetha about ixesha lakho wedwa elinothi elihlonipha uThixo. Sidigcina ixesha lakho wedwa elihlonipha uThixo. And abazalwana bangoku yazi baxa bejika ba indicate, hayi indicate umzalwane ugqibelana ivumelana nisiyale, uzibona sohamba wedwa, kanti akasekho kuloo nto. Nabantwana bethu aba indicate xa bejika, uzigqibela uhamba naye kanti akasekho, ngenxa yoba abantu abakwazi kulawula ixesha labo xa bebodwa. Siye enye into, i-ungodly solitude can be full of greed. Abantu abarhalayo abakuvezi ukuhala kwabo, bahala xa bebodwa pha. Uyabona umuntu ohala uba sisityebi, banqabile abatshoyo bahala uba zizityebi, bahala xa bebodwa. But i-typical example apha nguGehazi. uGehazi uyazazi uba uyazirhalela iigolide zikaNahamani, kodwa akatsho kuElisha ukuba hayi tata, ndicela noba uya awuzithathe ezigolide undinike one. Ngubani ongalaziyo elibali? Ndizoba ndicacise lithi briefly. Niyalazi elibali ndithetha ngalo apha? Uba ulazi phambi isandla ukhawuleza. Thank you. Elibali niyalazi, mhlawumbi ningangalazi ibali elinilaziyo. Elibali niyakhumbula umuntu watata othiwa nguNahamani ekuthiwa wayeneqhenqe. Okay ke, anizukhumbula kukhona umuntu ekuthiwa nguNahamani apha eBhayibhileni owaba neqhenqe, waze wayothandazelwa ngumprofeti uElisha. Esobe akamthandazela phofu, wathi makahambe ayogqubha 7 times. Kuthiwa wabuya sephilile ke ngweliqhenqe. Xa ebuya ke ngoku, andithi umuntu xa ekuphilisile uye uthanda ukumpha something. So ke ngoku uNahamani ufuna ukupha anikele kuElisha. uElisha akayithathi lento ayiphiwa nguNahamani. uElisha unesicaka sakhe sibizwa ngoba ngubani? NguGehazi. Kanti isicaka siyazifuna izinto. Sathula naso ngoku inkosi yaso ingazithathi. Kuthiwa uthe sehambile uNahamani, yachwechwa le, yaleqa uNahamani, yafike yathi ndithunywe nguElisha uba ufikelwe ngabahambi khawunike. Wamnika. Ukufihlile ukuhala kwakhe ukuba njengoba wena tata wami uElisha ungahali na mna kwelamcala ndifana nawe ndiyazihalela izinto. So xa besehlukana uElisha noGehazi, uElisha wazi uba mna noGehazi asizithathanga into zikaNahamani. Kanti uElisha, lo mfana uGehazi uyazihalela, but ukuzihalela kwakhe kukwisolitude. He was defeated kwisolitude yakhe because isolitude yakhe was not honoring God. Ibingamhloniphi uThixo. Kuthiwe emva koko ke wabuya. Xa ebuya uyambuza uElisha, uvelaphi Gehazi? Ithi le makhandi ye kwandawo. Uthi omnye, hayibo umoya wami awuhambanga nawe na? Kuthiwa uthiwa wathi uElisha iqhenqa ebelinguNahamani lizoba lapha kuwe. Wafumana lonke la qhenqa because isolitude yakhe yayinokuhala. Siyifumana kubani ke yona? 2 Kings chapter 5. Owesibili umuntu okhalayo ngumfana owehamba nomkhosi kaJoshua. Kuthiwa ngubani? uAkhan. uAkhan kuthiwa mabayolwa tata uSomaxhama, baze bathi niyakhumbula xesha lakudala xa kuliwe abantu xa niboyisile nanithatha impahla yabo, iinkomo zabo neegusha zabo. Uthi uThixo hambani aba bantu nibulale kwanto neenkomo nabantwana nabantu abadala, ningathathi into. Kanti uAkhan in his ungodly solitude urhalele ezazinto, kuthiwa wazithatha. Esobe zithathile yona ikuJoshua chapter 7, ungazifundela Joshua chapter 7. Kuthiwa wazihalela izinto, yabhoka lento yokuhala kwisolitude, wazithatha wazifihla. Naye iziphumo khange zibe zihle because kwawathi uThixo makabulawe, wabulawa nefamily yakhe. Kuthiwa esobebulewe namatshe kwathiwa makaphoswe abo phezu kwakhe, sefile nefamily yakhe. Uyazi ba kungenzeka bakhona izinto ozigqiba kwisolitude, and abantu abahala bayakuthanda ukuthwala. Abantu abahala bayakwazi ukungena kwanto ekuthi uzokudabulishisa imali. Abantu abahala bangena okhiphi no MMM, abanye bagembula abazalwane. Khona abazalwane khona le nto okugenjulwayo kuyo kwebhola, nasebholeni bayagembula. Kuthiwa zilona lento oBetway, abazalwane bakwaBetway bahalele ukutyeba abazalwane, kodwa bazifihlile. Akazi umfundisi uba lo tata uzama ukutyeba, akazi umfazi uba le ndoda uzama ukutyeba. Khona omnye utata esakasacawa naye apha ecaba wefuna ukutyeba, wathi wodla impuku, wesibalisela kulwesine apha ecaweni. Wahamba lo tata wayodla impuku, wesibalisela kulwesine literally. Akazi umama uba udedi udla impuku apha khona, because lento yenzeka in the secret chambers of your heart. Uyakwazi ukuba nesolitude nguhleli nathi. Isolitude is not always the physical absence of people. Ungakwazi uba ungcole nguhleli nathi. Ndithi iba nesolitude that fears God. Sithi ke iyakwazi uba ibe norhala. Elandelayo, ungodly solitude can be full of loneliness. Loneliness. I-loneliness, beke ndazama ugooglisha the difference between solitude and loneliness. Nawe ungayigooglisha xa ufika, ethi ndive ndathi solitude versus loneliness. Uthi ke lo mntu, in other words, loneliness is a sense of isolation that persists even when other people are present. Solitude, in contrast, is the choice to be alone and use that time either for reflection or simply enjoyment in one's own company. It's about being present with oneself rather than the lack of company. So, isolitude uyakhetha wena uba ndizokwenza ndireflecte kwilife yam, ndijonge nje imeko yam yonke. Kanti i-loneliness yinto eqhubeka uzive uwedwa ngoba abantu bekhona, uzive unesizungu, uzive unesithukuthezi. Bakhona abantu isolitude yabo inesithukuthezi, and lo loneliness bacingela uba bangayivala ngokutshata, abanye bacinga bangayivala ngokujola, abanye bacinga zinintsi iindlela. Abanye uthi ngosejola aqonda uba ingathi akwenelanga ndinesithukuthezi ngonihleli neboyfriend, kunyanzeleka uba mabekho utywala. Abe nesithukuthezi ngokukhona iboyfriend notywala, kufuneka babe khona ii-drugs. Zithi ngozikhona ii-drugs kufuneka bekho ezi-strong, zithi ngozikhona ezi-strong kube khona ezi-stronger. And xa unale ngxaki ke ngoku kwisolitude yakho, if isolitude yakho inganoThixo phakathi, uThixo can wipe all those things away. Ubuyaphawula abazalwana bebephuza babuyeka utywala bengakhange baye rehab center, because umzalwana ozama ukuyeka utywala akabi enebhabhalaza. Andazi uThixo wenza kanjani, uyazazela yena. Umzalwane osindisiwe inyani uyaziyeka i-drugs engayanga rehab. Kunamandla esiphambano, kunamandla egodliness, kunamandla othi xa uchitha ixesha lakho noThixo uzimisele ngoThixo, UThixo akwenze mtsha from the inside. Xesha lakho wedwa liyamhlonela uThixo is my question. Elandelayo i-ungodly solitude. I-ungodly solitude igcwele a lot of things, kodwa masigqibele ngale ndawo, so iqala ngomso enye. Ungodly attitude, solitude can be full of worries and sorrows. Worries and sorrows. Kukhona abantu abathi xa behleli bodwa babe namaxhala neentsizi, kangangoba lento yentsizi ibambi xa ubhujelwe ngumuntu ubumthanda. UPaul uba you mourn the person noba kudala wafa, umane usisho ubebekhona udedi ngoku, ubebekhona kanti yena udedi akasakucingwa yena apha khona, akanana le ndawo yokucinga, akucinga udedi wena umane umcinga. So ii-sorrows ezininzi zenziwa kungamanage ukuba wedwa in terms of izinto ziluzileyo okanye abantu abaluzileyo. Kukhona intetho eyesiNgesi ethi it doesn't help to cry over spilled milk. Kuthiwa ukulilela ubisi oluchithekileyo akuncedi. Abantu abafileyo bayeke bafe, phila ngokunaba khona. Sivena hlukana nomuntu ofileyo because wehlukene nawe. Okwesibini kuthiwa ne-sorrows, and abanye abantu baba ne-worry uba njengoba ngokwefile usibanibani kazi uba ndiyophila ubomi obunjani. And uYesu uyi-address into ye-worry kuMatthew 6, wathi by worrying who of you can add even 1 hour to their lives. It means i-worry doesn't help. So xa ungumzalwane ungayivumeli inantsika egcwele i-worry, nohlehlaba babhalayo, ungayivumeli i-solitude yakho ibe ne-worry, because uyazi uba uyakwazi njengoba besisho uhlehla upotolwane, uyakwazi ukuba worried nge-subject ozoyibhala next week ude ufelishele uyibhala namhlanje. Uyakwazi ukuba worried nge-next chapter ongayaziyo ude unga-understand le chapter yangoku. So if you embrace i-worry in your solitude, you are defeating yourself that way. So make sure ukuba xa kuthiwa esithi uYesu do not worry, if you have worried it means you are sinning. Worry is sin. Kanti xa kuthiwe do not mos and you do, wonila. Ndithi cela siphakameni sime ngeenyawo, uThixo asincede sithi keep a godly solitude and clear conscience. So igqibezela ngomso ke okanye ngenye imini le ndawo ezolinka i-conscience. Uyabona abantwana bethu, abazalwane bethu, bonke abantu aba-around thina xhami, if besiqinisekile lived before us with clear consciences and godly solitude, ebebegada ukuba impilo abayiphila ekufihlakaleni ibe impilo ehlonela wena ngalendlela abahlonela ngawe in public, abakuhlonela ngayo in public. We pray ukuthi xa i-solitude yethu ingcola, ingenelwa i-greed, ingenelwa inkanuko, ingenelwa yonke into engafunwayo nguwe, sikwazi uba usinikeze ubulumko to detect that influence. In Jesus' name, amen.